Mandithathe ithuba loba ndibulise bonke abantu abakhoyo endlini, ndibulise umongameli wale sekethe, ndibulise umfundisi uMrhadibekawu, ndibulise umama uShabalala, umama uRhadibekawu, ndibulise abavangeli bethu, ndibulise uvice wabashumayeli nabashumayeli lakhe, ndibulise amadodana, ndibulise omama bokuthandaza, iintombi zokungqungqa, ulutsha, iyam, Sunday school, iindwendwe zethu naye woke umntu olivayo ilizwi lam ekuseni nje. Ngelihle igama lenkosi yethu ngeyesu Kristu, amen. Xa sizawuqala le nkonzo yethu namhlanje, sizawuthi xa sigqibokucula iculo 11 simcele uTata uMatya athi silapha Nkosi. Hymn 11. Bulelani kuYehova kube lungile kuba kubele bakhe bubuwaphakade, matsho amasirayeli indlu zawo zonke athi ubele bakhe bubuwaphakade. Ndamemeza kuYehova ndandisengxingweni, wandinceda wandibeka endaweni ebanzi. Ingecala lami inkosi andisokoyika, ingasuka ithi nina le nto umntu kuni. Ingecala lami inkosi yakundinceda, indincede ngokumnandi kwabandithiyayo. Ukuthemba uYehova nokuphepha ngayo kuko kulungileyo kungathenjwa abantu. Mandisinde ngawe Nkosi undisikelele, mandiphumle ngawe Nkosi undithamsanqele aphakame nalo umhlabeli. Bulelani, bulelani kuye.
masithandaze egameni loyise, egameni lonyana, nasegameni lomoya oyingcwele. Mina Nkosi umilo ntathu, umngani wengcwalisa, sonini nani, Thixo amandla amakhulu. Mkhulu Nkosi, awunawulinganiswa nawe. Izibele zakho Nkosi ziwanele wonke umhlaba, azinakulinganiswa, azinakuphela ndawo. Singenile Nkosi kuyo ngulendlu yakho yobungcwele, Thixo amandla amakhulu. Usiphethe kakuhle Nkosi phezulu, Thixo amandla amakhulu. Wasondla Nkosi ilizwi lakho elingcwele oligaleleyo Nkosi kwizicaka zakho. Sagoduka Nkosi siphilile, salala umkani wengcwalisa, salala ubuthongo Nkosi, singaboni into singavi into, sigadwe nguwe Thixo wethu olungileyo. Kanti usigade noba sizovuka singene nakusasa nje Thixo wethu olungileyo. Asivukanga ngoba si-right, sivuke ngoba Nkosi usithanda, usinike elinye ithuba loba Nkosi siphinde singene endlini yakho engcwele. Nkosi, bakho Nkosi abangayifumenanga le ntsikelelo, bakho abayinilwelwe Nkosi abangekhoyo apha, kodwa thina uvumile oba singene. Enkosi mhlekazi, ngena ke Nkosi nokungena kwethu Thixo wethu olungileyo, yongama kuyo lendlu ngomoya wakho oyingcwele Thixo wethu olungileyo. Nazi izicaka zakho ezonyulwe nguwe bawotho sezulwini, belilahle lakho elivuthayo ezinqamini zelwimi zabo. Tshisa Nkosi ubunqambi belwimi zabo Thixo wethu olungileyo. Susa izono zabo Nkosi, umkani wengcwalisa, usathane oye waboyama Nkosi bengafuni Thixo wethu olungileyo ukuzila izwi lakho balithe, babone kuthetha ilizwi lakho kusasa nje Thixo wethu olungileyo, umkani wengcwalisa. Ngoba kaloku Nkosi ilizwi lakho ungalithetha ngokwakho, uyasiboleka ukulithetha Thixo wethu olungileyo. Yenze njalo ke Nkosi kwezi zicaka zakho, ukuze wonke umuntu ongenileyo apha angene Nkosi engaphilanga, aphume ephilile ngokuva Nkosi ilizwi lakho. Athi ongene etyhafile aphume namandla, athi ongene ongomelelanga agoduke omelele, athi ongene apha engenathemba aphume apha enethemba Thixo wethu olungileyo. Siyazi oba Nkosi xa sicela izinto kuwe sinyanisekile, wena uyasenzela njengoThixo, egameni loyise, egameni lonyana, nasegameni lomoya ongcwele, ngokunangona phakade. Amen. Baba wethu osezulwini, aliphathe Koma, yeah. 'Cause
masifumane isifundo sethu ekuseni njengoba sibhalwe kulaa ncwadi angeli kaMateyu isahluko sona sisahluko samashumi amabini anesithandathu siqale ukufunda kwivesi amashumi amane anesixhenxe sinqabe ivesi amashumi amahlanu anesine nayo siyifundile. uYesu uyabanjwa kuthe esathetha kwathi gqi uYuda omnye wabashumi nababini weza enedimbane enkulu inamakrele neentonga ivela babingeleli abakhulu namadoda amakhulu abantu. Kaloku wayethe lowo umnikelayo wabanika umqondiso esithi endithe ndamanga nguye lo mbambeni. Wafika leba uYesu wathi Rabi, wamanga nokumanga. Wathi ke uYesu kuye wethu ukho ngani na? Bandula ukuza bamsiza uYesu bambamba. Besuka omnye wabo loYesu wolula isandla warhola ikrele wamxabela umkhonzi wombingeleli omkhulu wamnqumla indlebe. Aze athi uYesu kuye libuyisele endaweni yalo ikrele lawo kuba bonke abathabatha ikrele bayakutshabalala ikrele. Uba andinako na ngoku ukumbongozi bawo andikhuphele imikhosi yezithunywa zezulu engaphezu kwe12 bezingathina ke ngohoko ukuzaliseka izibhalo ezithi kumele ukuba kube nje elizwe lenkosi. Inkosi lezulu silufunda kwezibhalo ngokudilo ngaphakade. Amen. Xa sizawungena umyalezo kaThixo kuseni nje ndizawucela umhlabela ndikhaphe ngelaculo lekhulu lamashumi anesithandathu 186 njengoko ndinjalo Nkosi ndithembele kuwe wedwa nguwe ondibizileyo kungoko ndizayo. Akho limbi icebo lokuhlambulula isono nguwe ondixokisayo kungoko ndizayo. Ndiphakathi kwamadabi andithandabuzisayo andibangeli koyika kungoko ndizayo. Ndiyihlwempu ndiyimfama andiphili ngenxa zonke nguwe onokundalelisa kungoko ndizayo. Ndingonjeke wondacela uxolele uvuyise ngokwesakho isithembiso kungoko ndizayo. Olothando lwakho Nkosi lungamisile kanye mandibe ngowakho Nkosi kungoko ndizayo. Ubunzulu boluthando mandibuve ndiselapha sendifezile ezulwini kungoko ndizayo apha namhlanje.
The kiss of betrayal. It's past midnight. Eva kwesinto sokugqibela abafundi bakhe. Ithi wathi Judas Iscariot wayena kusathana kanye immediately after thathu sonke sewosi. Wangena kusathana waphuma emhlohleni
waphuma ke wafika kwesiGqeba wazothengisa kwasindiswa izwe wazothengisa the creator of universe wazothengisa ngomani usolungileyo the light of the world wazothengisa the 30 pieces zesilver which was the amount eyayithoba ngayo isitaka kwaxesha balaxesha bafike kanye esathetha noYohane apho sagqibile uthetha savumile ukuthi Thixo makwenzeke intando yakho kungabi ngeyam akuyenzeka mayidlule lendele ufika ke ngoku uthi kuba abafundi bakhe uthi kuba kahle nabo vukani sefikile lowo uzawunikela uthi ke xa ifika kanye esisho kuYakobi noPetrus noYohane yangena indimbane ikhokhelwe kuJudas ngoba kaloku umqondiso wokunqatsha ukuJudas uthiwa yangena uyabona ke umuntu okhokhela iintshaba zakho kulokhu ufutshane nawe ngoba unento ethi you might miss him or you might miss her ndizanika umqondiso uthi ayithanda amanga the betrayal kiss wenza njalo wadela ukukhela kaYesu wanikela ngaye ezitshebeni zakhe yabona ke iGetsemane mongameli njengakweyekile iGetsemane yawuzama iGetsemane ilapha kanye amazantsi entaba yeminquma le ntaba yeminquma was popular because intaba yeminquma yayinesprofeto kumaJuda Yesu Kristu used intaba yeminquma uyazi isprofeto sakawabo silapha ezile wazokuthola indawo abanesiza kuyo njengathi mongabanye abanesithatha sisebushkepo xa sithi ndingangakhe sithele kwimpazamo zonke ndibe nemizuzu ndedwa ekuthandazeni yindawo yezalonto yethu isamazantsi ke akusuka kwintlalo yeKidron ukusuka kwisixeko esidala saJerusalem apha kaNtsini njengoba kuthiwa apha the olives iminquma were pressed and crushed kwi-olive olive press xa ungena phaa ematshini which is a mechanical device kuphuma i-oil hence our Lord was also crushed and pressed apha kule ntaba ukuze ahlambulule izono zethu asingenisele ukumkani bakaThixo yabona ke bangameli it's not a coincidence into yobana kusetyenziswe iGetsemane ukubana uYesu ayovuma intando kaThixo it's not a coincidence because lento ekugqibeleni ekuqalekeni kwelizwe komhlaba kwenzeke iphutha apha uAdam noEva badela ilizwi lakhe balidela ilizwi kaThixo bathatha iwili of the devil now sohlukene nentando kaThixo thina ngapha eEdeni kwigadi yase-Edeni ngoku sibuyiselwa kwintando kaThixo kwigadi yaseGetsemane it's not a coincidence athi kuba ke kuthiwa wayethandaza spiritually and physically emthandazweni efikwe ubunzima bezono zethu athi uLuka xa echaza imeko owayekuyo kwathi ukubila kwakhe kwanga ngamathonsi amakhulu egazi esiwe emhlabeni what we call the hematohydrosis a condition that caused by an extreme emotional stress of the physical pain ebangela intwana i-blood vessels zethu zivuleke ngenxa ye-stress the extreme stress awayenaso uYesu Kristu athi uIsaya xa echaza le nto athi uzithabethele phezu kwethu izifo zakhe wafika ke ehamba nesihlele wamanga kuthiwa amadoda namasotho wayehamba nawo ayi-600 in total xa eqakaqwa ngenxa yeqasha sokwazi waqakaqwa kodwa in total there were 600 ehamba kunye namapolisa etempile wangena nawo uJudas wangena nabo wanikela ngoYesu Kristu athi xa esiza xa ichaza uYohane indlela zengayo uYesu athi ezazi ke ezi zinto zindlelayo
waphuma wathi kubo nifuna bani yathi impendulo ndifuna uYesu waseNazaretha wathi yena kubo ndinguye athe akumtsho kubo ukuba ndinguye kuthiwa bahlehla babuyumva bawa emhlabeni ngoba bawa emhlabeni. I want to not miss lo mqondiso. When Jesus speaks, the devil falls. Ngoba yena ulandelwa zizidalwa, yena ulandelwa nayimvelo. Even the demons shake xa sibona uYesu Kristu. Yabona ke into best uSathana iyanyibilika njengomthwebeba phambi koThixo. What is best uSathana? Le ndiqinisile uThixo yanyibilika njengomthwebeba. Yinto ngento athi uyahani ke ngoku athi xa ithetha uYesu Kristu apha esondele kubo athi bayeke apha leave them team osawulantuke ngoba into bebeyinqabeleke mongameli yinto bona yonke lento yenzekayo was in God's plan, in God's master plan. Ekusekweni komhlaba ingekabikho umhlaba ungabikho nenyanga ungabikho nelanga. In God's master plan, God had uJudas Iscariot that there will be a time kuzawuzala indoda ezawuzisa abantu bam kwi-salvation. Ya kodwa lowo isiqalekiso siza ngaye ngoba kaloku uJudas was used into abana kuzalise kubathina sizawungena kumkanini bamaZulu. Yabona ke into abangayaziyo ukuba Jesus wayekho ungekabikho ekuqalekeni ebekho ebulizwe waye ulizwi ekuThixo waye ulizwi yena ekuThixo ngoba uThixo wabona uluntu lonke luwe esonweni imiphefumulo yonke ihlelelishweni usamaqhaske ku-take it wakutyula isabile yakhe okanyikele wasika indlebe yomkhonzo omkhulu uMalko kaKhayafa wayisika wathi uYesu Kristu the only blood that needs to be shed here ligazi lami alizokuwe elinye igazi ngoba lokuzalekisa isithembiso. Yithuka indlebe wayibuyisela ngoba igama lakhe is Jehovah Rapha, the Lord that heals. Uphilisa aphilisa lentshaba zakhe yewethu abantu bakumuthekisayo abantu bakubhitheyayo subakhesa babeka kuThixo ngoba wena bungazokuthini bungazokwazi ungabhitheka ngoba ulandela uKristu was betrayed. Nawe kumele wakuthiwa ke kuthi babona abafundi bakhe uba kushubile kuthiwa babona isimo asivumi kwasele kusokuthethwa nguMateyu ku-26 ndiyakubetha umalusi zichithachithwe izivuzo mhlawumbi athi uyisayudeliwe ushiyiwe ngabantu yindoda enomvatela. Yabona ke imali is said it was more important uJudas ngaphezu kwayo nayiphi na i-relationship awayekuyo. And remember, he was the only person owayengenguye owaseGalili, yena wayesuka eJudeya. Uyibonile imiqondiso kaYesu, uyivile imfundiso zikaYesu, kodwa wangatsha uvumele ukunyoluka to take root. Abantu abaninzi bafile ngenxa yokunyoluka, abantu abaninzi badiliziwe ngenxa yokunyoluka. Athi uDavide kwanendoda ebedipholose ngayo ebisidla isonka nami indiphakamisele isithende sayo ebesithi ngoba uYesu Kristu ungumuntu obonayo into esingaziboniyo ebesithi ayithetha noJudas uYesu Kristu mongameli athi is the son of perdition. Uthi ngunyana wentshabalalo ngoba wamazi kwasekusekweni. Uthi ngekungcono nokuba ngazange azalwe ngoba azange wasindiswa. Uhlungu ke mongameli simane singena sibasithi ngemini yecawa kwindawo ngendawo kanti size kusakhiwe asikambona umnikazi wesakhiwe onguYesu Kristu. That's what happened here. Uhambile noYesu Kristu kodwa zange amamkele nje nenkosi yakhe wayengumgcini mafa to show that uYesu Kristu wayemtrustile ejongene nemali sabathisiphile ngoba it is said wayenguchwephesha kwicala le-finances. He was trusted and the responsibility wayenikiwe yena wayisebenzisa ukungatsho Yesu ngoba uJudas wayesazi indlela zikaYesu. Le nto ayiqala kwenzeka ayiqala kwenzeka kuboyi ikhe yenzeka kuthi kuBrutus noJulius Caesar. uJulius Caesar wathi
ibhozo emgqibezela wabona phansi isithoba sakho uThusiza wathi nawe nabhuthasi ukuzibona intshaba zakho sezikuhlasela uthi wawubheka uthi wawuthi ngihlosa nonothando lobo wasekhaya ebengisibuza uzawundithethelela ngoba xa iqele libotshiwe libotshiwe iyalenqa anoke ndifuna ukuthi ke bantwana basekhaya xa ndizawugqiba ukugqibezela ithi esona sono sikaJudas. It was not betraying Jesus. It was not greed. It was not anything but ukungayazi uba kuyinkosi yethu ukuzibele nesixolelo. Ngoba he killed himself not knowing wasinothixo oxolelayo wadela ilizwi lakhe into yezileyo wazibulela ulibele basithi sixolelwa siphiliswa ngezontlungu zakho siyahlanjwa sonweni ngelokazi lakho atiyeka the betrayal kiss ayimoyisanga uYesu kodwa yavula indlela eyemamezweni ekugqibeleni yazi sihlangulo nosindiswe ebantwini masibe ngabantu abanyanisekileyo nabaguqukileyo sithanda uThixo ngenyaniso nangokwenza kwethu abazophela abantu abangatshayo kodwa uzihlale kuThixo uthi your will must be done njengoba isenziwe ezulwini kweyesu Kristu Nkosi yethu amen. Ngicela uHymn 106 phakamisa ingcinga zethu moya wendlela sikhumbule izenzo zethu sizishumayele ivesi nje zintathu mama emhlabeni ungaliculi lonke
Masifumane ngoko isifundo sethu njengoba sibhaliwe kule Gospel kaYohane isahluko seshumi elinesibhozo siqala ke ukufunda kwivesi yeshumi elinethoba sithintele ivesi yamashumi mabini anesine nayo siyifundile. Masifundeni ke nabo sele beyifumene. Sihloko sale ndawo sifunda kuyo sithi uYesu ambombingelelo omkhulu uPetros uyamkhanyela. Verse 19 uthi umbingeleli omkhulu ngoba wambuza uYesu ngabafundi bakhe nangayo imfundiso yakhe. Phendula uYesu wathi mina ndithethe ngokungafisi ihlisi kulo ihlabathi. Mina bendihleli ndifundisa endlini yesikhungo nasetempileni apho amayuda besakuthelana khona evela kumacala onke. Emfihlekweni andithethanga nto. Yini na ukuba ubuze kum buza kwabo bayivileyo into endiyithethileyo kubo. Yabona ukuba bayakwazi oko ndakuthethayo. Kaloku akubona ukuba utshilo elinye lamadindane elalimikhona lamoncoza uYesu lathi wenjenjena ukuphendula umbingelelo omkhulu. Verse 23 waliphendula uYesu wathi ukuba ndithethe kakubi nginelani ububi obo, kodwa ukuba ndithethe kakuhle nindibethelani. Elizwi lenkosi, inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Mongameli weSekethe mfundisi Khadina Bukawu, mama umongamelikazi mama uKhadina Bukawu, vice wabashumayeli nabashumayeli bonke, umvangelisiyo, umvangeli mkhulu, zonke vice ze-department ezikhoyo apha namagosa eSekethe nebandla lonke. Kodwa bam apha emva kwam egameni lenkosi enguYesu, molweni bazali. Sikule nkundla ka-Anas eyinkundla yokuqala uYesu aza kungena kuyo. Emva kokuba uSister Makhongolo esuka wawubeka wonke umcimbi. uYesu ubanjwa etempileni ngamapolisa amaJuda. Eze naye kule nkundla ka-Anas.